Longtrai Valley, Dhalai Tripura, Monu RD block ni bisingo khopjak Koiram parani chini Tiprasa amchaini lamarok onek jwngjal wngwi tongmani nukjagwi phaikha tini. Lukurok ayakhe bo borokni khugo bo khanai phaikha je twnwi je Mononi simi je Koiram para thangmani lama Mononi simi 7-8 kilometer wngnai. Onek jwngjal ayakhe bo onek osubida wng kalai tongmani mangpili bo nukjagwi phaikha. MLA, MDC, montri rok AC nogo tongwi, AC chagwi tongo. Tamni bagwi chini Tiprasa amchaio khai thangwi thangwi kagwi beraiwi visit khai naiya. Aikhaino chini mangpili kasai phaikha Longtrai Valley, Dhalai Tripura ni bisingo khopjak Koiram parani mangpili. Aikhaino sajago ani channel ni bwkhak twi khaiwi je montri minister tongnaino bo je chini Tiprasa amchaio je obo hai khaiwi je chaya chukya wngwi tongmani obo berai nainani bagwi chini MLA no bo chwng koijago je obo hai je chini borok chukya manwngya machaya wngwi tongmani lama tongkhai se langma tongo, langma tongkhai se borok thango. Obono kiya chini channel ni bwkhak twi khe visit khainani bagwi chwngbo jotono koijago. Nai naidi nok chini mangpili ni bisingo. Ai logi phung ma thang tenai pile. Dada de tunoi je o 48 Koromsora ni bisingo Monu block ni bisingo khopjaknai. Je Koirampara o phai sokpaimani je lamani je obosta ba onek hamya khai nungo. Nok to jehetu Koirampara o tongmani ba nok tama sanai obono twiwi. Chwngbo tamale sadanai. Chwng to dirgho melekani borok. Chwng to lekha pora kwrwi. Chwng kuno no borom maya, kuno no bo siya. Hinkhe chini je martoi borok, chini o contractor rok bo seman je khaimani khaika. Takale khe yakharai bo khai tongo, tak yakharai paigara yakho, o yakharai paikhai ar phaile phainai. Phaimani bisingtwi tabuk onek lama hamlaiya wng tongo, hati bati chanani, chwng thanani himnani, obo terok bo wng tongo. Hinkhe chini Koirampara khai dirgho melaka, current kwrwi jaga, kaisa tongnani chanani bo bekar jaga ja chwng, huk khai chajago, gorib borok ja, chwng hai khe tonglai jago, hai khe chalai jago, lama hamya no bo chwng hamya hinmaya, kwrwi no bo kwrwi hinmaya, chwng hai khe bohot bosor ino kosto khai tonglai jakha, chini mapha takhuk bukhuk, chini okra rok bai khe ino para khai thangkha, mura khai thangkha, kosto bai chwng hati bati chala bo horoi masago jaboi, chwng baloi masago, tabuk khe chwng kisa o lama ke ke amoni bagwi chwng gari rijak bai phung lakhono chwng gari rijak bo chwng 600-700 roi ma lakhono lama hamyani bagwi lama gam kha aswk nangya, ai khe tonglai japha ta chini Koirampara borok. Je thanai bosoro je ino je nokni je Koirampara area go kaisa Hapong Raja Mela hinwi ongo. Bosoro waisa wngmani ba onek borok bo kuthumlaio, odeo phailaio. Jemon omo hai lama tabuk je tunui ang ek bosorni pore phaiwi nokni Koirampara go visit khai paimani ba naimani bisingo. Je obo hai ekdom lama hamya ba obo hai condition wngwi thango je thanai bosoro bo je lama wngwi tongmani tunui phai nung khe mani bisingo hwnkhe lama je onek condition hamya, borok himnani mote suda wngya. Obono twi nwng je chini government sorkar tongnairokno bo tama sakonnai? Obo ai phele takhuk nok samani to kokgam se. Chwng thangnai dai mela khaimani to bohot bosor mela bo khaijak. Onek borok bo wng tongo. Hinkhe lama bo hamwi tongo thangnai bosor to. Hinkhe watwi phaiwi sukalai talai thangkha. Hinkhe onek rega rok bai bo khainai chwng ato khaimaya. Hinkhe bok pura khaibo khairok reyako, plaster khairok reyako. Hinkhe ordek mordek khai bok concrete lugui hinwi lugui. Tabuk chwngno lama hamya khe tonkha pili. Thangnai to gam khaijak, o concrete tungkri phung gari phai tongmano. Tabuk khe phaimang gara liya. Hinkhe tabuk je contractor rok bo bok bo yakhare hamya hinwi sai tongkha. Yakhare gam khai khe ijang phainai. Ahi sai tongkha tama. Imo bo para? Koiram para. Mono block bai bwswk rok chalno? Koi kilometer wng? Kago, emne 7 kilometer rok kalai. Bisingo phule? 7 kilometer rok wngnai. Dada nini bumung khai? Ani bumung khai Suna Mohan Tripura hinjago. Ei bahai condition wngwi tongmani je MLA, MDC ba block ni kuno authority ba phairok naiphaijak de? Agilai bo satak phle, current ni bai chinta tangdi, ahai lama ni bai chinta tangdi, lama bo mannai, current bo mannai, ahai hinwi sai thangjak phle yo, ino no phaijak chini MLA, Opol Dangsu, phaiwi, akhe sai thangjak phle, hinkhe tak je MLA tike mani phachi phaigre eko phle bo. Ya, do. Nongni para go koi poribar kano? Agi to kago emne 70 poribar kago, hinkhe tabuk o tola bo kisu taro kole thangka, ta aro 30 poribar tongwi ro bortomano. Hinkhe 30 35 poribar o tola rok kole thangka, ordek lama dai o, ai singjak jai tongkha phle.